Thiltute zosia, nitâk pha. Tuni ni 24 nitâk lam ei puitungtu Pathian kiang kipâk thu i gen masa. Manipur area media tungtawn ah Pathian nasepna a la thiltute zosia leh doisaktute zosia chung in a vêl in kipâk thu hung kigen a. Tuni tâk hun ah hin Pathian thu ei genpiaktu ding ahile, Tangval M. Sasang, revival speaker ahi. Ama pat in Pathian thu ngaitha ding i hiu a. YouTube channel, Manipur Area Official YouTube channel hi a tam thei pen i la thil u, Pathian thu leh la kipawlkhawmna hun lemchâng tak ah lockdown gam ah buaina um sung hi pi len sung ei la mat theina ding un, a la kihil sawn dingin leh a la kichial sawn ding leh kichial hen la. Tu'hin Pathian thu ngaithâkna lam lut to dingin kisai tin u, Pathian thu genpiaktu ding Tangval M. Sasang a hun man tam tak lu dingin i ko tau ahi. Kipâk um a, Lalpa hepina jal in tuzan hun ah hin Pathian thu ah kipawlkhawm kit thei dingin hun pha i chang u, hun pha ei petu Pathian lopina chang hen la. Tuzan hun ah hin Pathian thu sau lo a la holimkhawm hitin u, Bible châng mun ni mun thum sim in Pathian thu a la holimkhawm hitiu. Danbu bung 30, châng 15 leh 19na hi vak sim hitiu. En tiam un, tuni a hin la mau in hinna leh phatna, thina leh thil phalo ka koi hi. 19, la mau ah chun hinna leh thina, maljawlna leh hânsia lawna ka koi hi. Nangmau chung thu hiatpitu dingin lei leh van ka ko ahi. Chutichun hinna chu têl un, nangmau haw leh la suanteu tawh la hin theina ding un. Mun dang vak sim kit hitin u. Sam 90, châng 1, châng 2 vak sim hitiu. Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umna la hi. Tângte pian ma, leilung leh khawvel la siamdaw ma inle, kumtuang ah pat kumtuang tiang inle nang Pathian la hi. Chun, Hebraite bung 9, châng 27na, Mihiam â dingin khatvei thi tei ding chu mabâk ahi; zia zaw nung ah chunle vaihawmna um in a. Hebraite ma bung 13, châng 14na hi vak sim kit hitiu. Zia tak ah hin khawpi det um zing ding chu i nei puau a, a hung um thak di chu i ngâk zaw ahi. Lalpa'n a thu i leng ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Tuzan hun ah hin i vak gen nop ahile, Doitel ding ah khualzin ti in Pathian thu a la holim leu hin doi um ka sa, pauchapna vak mang ka. Lalpa, la hepina mak tak mai ka chang u. Tuzan hun ah khawvel buaina leh haksatna, khawvel pumpi hipi in ei sukbuai zing lai ahi. Nangma thu buaipi thei ding leh nangma thu ah chan ka nei thei ziakin la kiang kipâk thu ka gen ahi. Lalpa, tuzan ah la chanchinpha thu ka gen ding ah hin nangma khut in ka hung kikolsak ahi. Mipite poimaw keima'n ka he pua. Lalpa, mitin poimaw nang in le he ahi. Mitin poimaw dungzui zel la thu hung hawm zâk inla, la thu hung supung intin la panpina ka don ahi. Hun chomcha khat sung program zosia leh keimau hinna ka Lalpau Jesu min la khut in ka hung kikolsak ahi. Amen. Tuzan hun ah hin doitel ding ah khualzin ti hi ka vak gen nop dan chu ahi. Mihiamte hi doitel theina ding Lalpa'n ei pia. Mi zosia hin doi i tel thei a. Khawvel ah i um san pen hi bang a hem ti hi i vak ngaitua ding a masa in ka doi ahi. Khawvel ah i um sung ah hin doitel theina hun tina ahi. Khawvel ah i um tâk lo a, zia khawvel i dam sung hun a hung kichai phat tak ahileh doitel thei talo ding i hiu. Tuni hi doitel theina hun ahi ti hi ka vak gen nuam dan chu ahi. Zia doitel theina ding ah chun Pathian in i masang ah hin thil pani a koi a. Zia chu malsawmna leh hânsia lawna, thina leh hinna, i masang ah hin thil pani hi têl ding a um ahi. A diak ah chun, zia khawvel ah i damlai hun ah kichai ah, thi nung khawvel ding kumtuang mun ding pani a um a. Zia chu mi zosia'n a chan teitei ding, i têl ding, i doi têlna kinga in Pathian ei siampiak ahi. Vangam leh gawtmun a um ahi. Zia têl theina ding ah chun khawvel ah hin, i damlai hun ah hin doi têl theina hun ahi, ti hi ka vak gen nuam ahi. Zia doi têl theina ding ah chun a masa'n Pathian in hitin a la gen a, zia khawvel ah i doi têl theina ding leh a sia a pha i hetkhen theina ding ah chun ama hi a kigen chian masa. Sam 90-na chun, Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umna la hi. Tângte pian ma ah, leilung leh khawvel la siam ma'n le, kumtuang ah pat kumtuang tiang ah Pathian la hi, a ti ahi. Khawvel siam masang ah, mihingte siam masang ah hin Pathian chu a la um zing ta, kumtuang kumtuang ah a la um ta Pathian ahi hi a sulang masa ahi. Pathian a la um zing a, a zaw in khawvel a siam a, mihing leh thilsiam dang dangte a siam a. Zia chun a Pathianna leh kumtuang Pathian ahina a suchian masa. A panina in mihingte hi bangmalo mai i hi zia hi ei hetchiansak ahi. Tunia Pathian in mihingte ei hetchiansak nop pen chu bang a hem ti leh, Pathian ei hetsak nop chu mihing hi bangmalo mai mai ahi. Sûmpi chawmcha khat hung zing a, hetman lo kâl a mang kit mai tawhbang mihing hinkhua ahi ti hi ei zilsak nop dan chu ahi. Mihing ah hin kisuanpi ding a um pua, kiletsakna ding a um puai ti hi tuni hun ah hin i Bible in ei zilsak nopna pen chu ahi ti hi tuni hin vak ngaitua thak kit leu in doi um ka sa ahi. Mi hât pente le Pathian khut hât ah um ahi. A hâtlo pen le Pathian khut ah um ahi. La siamtu chun a khut pêk lopi sung ah a ti. Pathian khut pêk lopi a thilhitheina khut sung ah um mai mai i hiu ti hi tuni hun ah hin i vak ngaitua thak dingin doi um ka sa ahi. Pathian ngaisak lo in, ahiloleh ei nop dan dan in um leu hinle, Pathian in pha a ti hun hun ah ei sukmangthai thei ahi ti ka gen nuam ahi. Mihing hi bangmalo mai hi ei hiatchiansak ahi. A ban kit ah chun zia khawvel hi khualzin mai mai hiu ti hi ei hetsak nop chu ahi kit ahi. Khawvel hi khualzinna gam mai mai ahi. Zia tak khawvel ah hin khawpi det leh in mun det kumtuang ah i chan ding khat cha le a um puai ti ka gen nop ahi. Khawvel leh a lopina leh thilsiamte zosia hung mangthai ding ahi. Pathian thilsiam zosia, thilbul zosia le hung mang ding ahi. Lasak thiamnate, thugen thiamnate, ahiloleh khawvel lopinate haw, Pathian thilsiamte leh mual leh tângte haw zosia le hun khat ni leh hung tawp ah hung mangthai ding ahi. Thilbawl theina leh khut thiam thilte haw le hung mang ding ahi. Mihingte le mang vek ding ahi ti hi tuni hun ah hin mihingte bangmalo mai i hina leh zia khawvel ah hi khualzin mai i hiu ti hi tuni hun ah hin ka vak gen nuam ahi. I khualzinna hun sung hi hun sawt lo ding, hun chomcha khat sung mai ding ahi. Sam ziktu chun, nang in mihing mangthaina la kile kitsak a, a ti. Zia tak ah hin mihing hi bangmalo mai ahi zia leh khualzin mai ahi zia, nangma ngai in kum 1000 hi zani mangta gual bep ahi, zan ven khat sung bep gual mai ahi, a la ti ahi. Khawvel sawt lo ding dan, khawvel hi mangthai pai ding ahi dan zia tak ah hin a la gen a. Ei u â ding ah chun sawt tak himaleh, Pathian â dingin sawt lo le ahi mai thei. Ni khat chule Pathian â ding ah chun jan ven khat gual mai leh jan ni bei ta gual mai kha ahi. Ni khat chule ni 1000 gual tawh bang mai ahi ti hi, tuni hun ah hin i Bible ah kipat in Pathian lunggel i vak het thei dan chu ahi. Khawvel hi i pu leh pa khang ah kipat ah hin mang ding ahi, rapture hung tung ding ahi, bei ding ahi ti hi a la gen, a la gen tau a. Tuni tiang ah hinle thugen zosia'n a la gen nâk lai chu ahi. Ahinla tuni tiang ah hin a bei nai puai. Khawvel hi chomcha khat, mihing dam sung hi hun chomcha khat sung mai ahi, i ti zing u. Ahinla khawvel hi a bei ziang nai pua. A châng leh hitin ka ngaitua sek. Ginglote, Pathian ngaisak lo leh mihingte'n Pathian hephalo ah i umnau hi, Pathian i hetdaw theina ding ah hin Lalpa'n hun hi, khawvel hi ei hap piak ahi de aw ti bang in le ka ngaitua sek ahi. Hezekia kha a dam kum, kum 15 in belap piak in a um a, zia kum 15 kha bang gual ah a mat ahi vang ka he puai. Himaleh Pathian in a hun nei laite haw lam dik leh thilpha a mat theina ding ah chun a dam kum, kum 15 a belap piak ahi zaw ahi. Jesu'n tekhinna thu in a la gen a, lo neitu chun a huan a theichang phung chu a va vil zing a, a ga a mu zo pua, a ga a mu lo phatin mun a lua bep hi, sat tha mai ta'ng ka a ti. A suakpa chun, He pu, hawi ta di inlang en tha nalai in, keima'n bawng êkte vuk ing ka tin, hoi tak in a kîmvêlte hoi suthiang ing ka tin, zia phat tak chule en tha nalai inla, zia tiang ah chule a ga lo leh sumang mai ta'n. Tunin Pathian khawvel hi sukmang ding a nop lona hi mangthaite ziakin khawvel hi a hap be ahi diam ti bang hi ka ngaituana'n a um ahi. Khawvel a pha ta pua, khawvel a hoi ta puai. Siat lam a manaw deu deu a, khawvel hin zalenna a manaw pua, khawvel hin gâlpi a masawm zing ahi. Ahinla tunin i genna pen chu khawvel a lopina tawh mangthai ding ahi, mihingte le mangthai ding i hiu. Khawvel ah hin khualzin mai i hiu, i khualzinnau khawvel sawt lo ding ahi ti ka gen nuam ahi. Mihingte i khualzinnau hi sawt lo ding ahi. Mihing dam kum chu Bible in hitin a la gen a, Ka damsung kumteu chu kum 70 ahi, hatna ziakin kum 80 le ahi thei hi. Himaleh a sawtna chu sepgimna leh lungngaina bep ahi, a bei kawm pai a, keimau le ka leng mang sek uh ahi. Kum 70 ahi'n, a hat theite leh a dam thei deute chu kum 80 dam ding ahi tina ahi. Tunin kum 70 hitate chu a dam theite'n ua hiselte'n leh kum 10 hun nei nalai tina ahi. Khenkhat chu kum 50 hitate, kum 10 chau hun nei. Tuban kum 5 nung leh, ahiloleh kum 1 zaw nung leh khawvel hi um talo ding i hiu, khawvel nusia ta ding i hiu tina ahi. Khenkhatte kum 40 zaw nung leh, khenkhat kum 30 zaw leh, khenkhatte chu kum 20 zaw leh, kum 5 zaw leh, kum 1 zaw leh, tha 1 zaw, ahiloleh hapta 1 zaw, ahiloleh ni 1 ni 2 zaw leh khawvel ah um talo ding i hi mai thei ui ti ka gen nuam ahi. I khualzinnau hi hun chawmcha khat sung mai ahi'n, sawt lo talua ahi. Zia khawvel a i um sung ua hin i kumtuang mun ding uh i siam fel theina ding uh chun doitel theina hun in Lalpa'n ei siam piak zaw ahi, ti hi ka gen nop ahi. La siamtu chun, tuban kum 100 nung leh khoi ah la um diam? Zia hi damlai thil ngaitua ding kul leh poimaw ahi, a la ti. Ama in la siampa hin, tuban kum 100 nung leh khoi ah la um diam, a ti. Ken vang, tuban kum khat zaw nung, ahiloleh tha khat zaw nung, hapta khat zaw nung, ni bangzat a hem zaw nung leh khoi ah la um diam ka ti ahi. Zia khawvel la khualzinna gam, la dam lai hun ah kichai phat tak leh khoi tak in la chia diam? La kumtuang mun ding khoi tak a hem ti hi ka gen nuam ahi. Tunin la kumtuang mun ding, la masang ah hin pani a um ahi. Pakhat chu kumtuang gawtna ahi, pakhat chu kumtuang hinna van khawpi ahi. Van khawpi la têl a, Lal Jesu la têl ahileh kumtuang ah van khawpi ah leng ding la hi. Ama vang Lal Jesu têl lo a, Pathian têl lo a, nangma khawvel nopsakna leh nangma doina la um ahileh, kumtuang gawtna chu la pumpel lo ding ahi ti ka gen nuam ahi. Zia doi têl theina hun chu khawvel i dam lai hun uh ahi ziakin, doi têl ding ah khualzin i hiu ka ti ahi. Ka thi zaw nung phat leh ka kumtuang mun ding chu kisiam ing ka tin, ka kumtuang mun ding chu ka thi zaw nung phat tak leh kitêl ing ka ti hi a um theilo ahi. Tunin la dam lai ngei ngei hin la kumtuang mun ding chu la kitêl a ngai ahi. Keima'n le ka kumtuang mun ding chu ka kitêl a ngai ahi. Zia khawvel khualzinna gam khêl lam ah, thina khêl gam ah khawpi hoi a um a, zia tak khawpi hoi chu tuni hin têl dingin Lal Jesu'n ei chial ahi. Zia thupi hi thugen thiam tak takte haw'n gen u hen la kingai leh ti hi ka nop ahi. Mihing â ding ah chun mi kiletsakpi ding a um lo zia chu, khawvel hi khualzin mai mai i hiu ti ahi. Khawvel ah hin khualzin i hiu a, zia i khualzinnau, khawvel ah i damsan leh khawvel ah i umsan pen uh hi bang a hem ti hi tuni hun ah hin nungâk tangvalte, nu leh pate leh tekset mi zosiate hin khawvel ah i umsan pen hawldok thak kit hitiu ti hi ka hung chial nopna ahi. Mawk nêk nêk a, mawk hin hin a, thi a kichai mai ding i hi pua a, i thi zaw nung phat tak leh i kumtuang ding uh kipan pan pan ding ahi. Kichai mai lo ding ahi ziakin tuni hin i kisiam lem hi a poimaw ahi. I khualzinnau hi Pathian lopi zia i zildawna ding uh khualzin i hiu ka ti nuam a. Khawvel ah i damsan pen uh, Lalpa'n damtheina ei pia, ahiloleh hisêlna ei pia, taksa hatna ei pia, sia leh pha khendan theina, pilna lungthim ei piak leh thagau ei piak hi maw. Tunin ama i het a, i muchian a, ama i têl theina ding ah hin Lalpa'n a sia a pha khendan theina leh a sia a pha hetkhen theina lungthim ei piak hi i kumtuang mun ding siamfelna ding ah ei piak ahi zaw ahi. Tunin ne an dawn a, mawk um mai mai a, Lalpa'n ei piak malsawmna i chanteu hi mawk chutpi thei i puau ti ka gen nuam ahi. Lalpa'n khawvel i khualzinna gam ua hin i sep ding uh, i bawl ding uh homework khat ei pia ti hi ka gen nuam ahi. Khawvel ah i khualzinna ua hin i sep ding uh a um a, i bawl ding uh a um ahi. Khual i zin a, nu leh pate chun ahiloleh zia tak ah khan va chia inla, zia tak khua khan va chia inla, i chanauteu ahiloleh ama kiang ah khan va chia inla, a kiang ah hin zia thu i va gen inla, ama kha le hung tawm a lam inla ti in, i sep ding, i bawl ding, i gen ding thu ei vaithâk sek u. Nu leh pa'n ei sawlna gual tak ah i chia a, ei thu vaithâkte i sep a, i bawl a, ei thupiak gual ei um phat tak leh i hung vai tun kâl hi a kingâk la sek ahi. In tun kâl a kingâk la, nu leh pa kiang ah report i chiana gamte chanchinte haw report kâl a kingâk la, nu leh pa mêlmu kâl a kingâk la ma ma, a thupiak gual ua i um lo phat tak leh, nu leh pa mêlmu ding le a kilau a, a kizam sek ahi. Thanop um lo tak ahi. Tunin khawvel hi khualzin mai i hiu. Dan ni phat tak leh Lalpa kiang ah kile kit ding i hiu ti ka gen nuam ahi. Khup zosia Pathian âng ah khup ding intin, lei zosia le Pathian âng ah kipuang ding ahi. Nang le Pathian âng ah khup ding teitei ding la hi. Pathian âng ah chun la chanchin, khawvel ah la khualzinna, khawvel ah la dam lai chanchin Pathian kiang ah report teitei ding la hi. La umdan zosia report la bawl ding ahi'n, ziak ah chun tuni hin Pathian âng sung i tun phat tak ua leh kipâk thanuam tak ah report i bawl theina ding un tuni hin, zia tak ah hin chanpha, thilpha, hinna hi tel a, Lal Jesu i tel a, kumtuang hinna van khawpi i tel a, Pathian âng sung ah kipâk thanuam tak ah i kile report i piak theina ding ahin, zia doi tel theina mun ah chun ding i hiu ti ka gen nuam ahi. Zia doi tel ding hi i masang ah hin thil pani Pathian in ei koipiak a. Mihiamte chun i hetdaw zaw lo thil ahi. Van khawpi chu a chia kha a ki um pua. Vangam chanchin le a gen thei a ki um lo ahi mihiam lak in. Himaleh vangam chanchin hechian pakhat a um a, ama chu Lal Jesu ahi. Ama chu van khawpi ah kipat in a hung a, mihiamte kiang in a hung a, vangam chanchin a hung gen a, van hoina leh van lopina, a nop dan leh a lopina zosia chu mihiamte kiang in a hung gen ahi. Zia hinna chu van khawpi chu tel un ti in doisakna ei pia ahi. A nop tâk luat ziakin mihiamte gawtmun a chia mai ding chu a phal pua. Mihiamte'n zia thilpha hi a het theina ding uh ahileh ti in, van a lalchutphate nusia in, a lopina leh Pathian gual mai ah um nopna, umna kha le thalel lo in, a Pathianna, a lopina leh a lalpuante leh a lalchutpha nusia in zia vangam chanchin chu gen dingin mihiamte kiang in leimun tawm tak in a hung ahi. Calvary tiang in mualphona leh sukgentheina tawpkhawk thi tiang in a hung thuak ah, khawk a sa lo ahi. Bang ziak a hem ti leh tuni hin doi têlna dik, têl ding dawl i têl theina ding ah chun vangam chanchin gen ah hung ahi. Chanchin kipâk um tak ahi. Tunin Khrista jal ah chun van khawpi le i he tau a, vangam chanchin le i he tau ahi. Ama vang a pakhat kit zawk chu ahileh kumtuang gawtna ahi. Kumtuang gawtna, gawtmun chu ah mihiam lak ah hin a chia kha a ki um pua. A haksat dan va tep kha le a ki um pua. Bang gual a hem ti hechian le a ki um lo ahi. Himaleh a siamtu, a haksat dan le hechian ma ma, a gim um dan le hechian ma ma pakhat a um a, ama chu Lal Jesu ahi. Ama chu gawtmun siamtu leh gawtmun chanchin hechiantu ahi ziakin, zia tak mun ah i chia ding uh chu ei phalpiak lo ahi. Mihiamte'n gawtmun haksat ding dan i he pua. Pathian in a he, a hechian talua, zia tak mun ah um ding ah chun a chate mihiamte a phal lo ahi. Gawtmun haksat ding dan chu a hechiantu'n hitin a la gen a, Marka bung 9 châng 43 ah kipat a 48na sung ah khan, gawtmun haksat dan hitin a la gen ahi. La mit in a pûksak ahileh, la mit chang chu kheldok ziang in, mit pani nei a kumtuang ah gawtna la chia sâng in, mit langkhat neilo a kumtuang hinna la lût ding chu nang dingin a phazawi. Ahiloleh la khut in a pûksak leh le tan tha ziang in, khut ni nei ah kumtuang gawtmun ah la chia sâng in, khut lang bei a kumtuang hinna la lût ding chu nang dingin a phazawi. La keng in a pûksak le a tan tha ziang in, keng ni nei ah taksa bukim tak ah kumtuang gawtna la lût sâng in, kumtuang hinna taksa bukim lo ah la lût chu nang dingin a pha zawi. I mit sung ah ni neucha khat a lût ahileh a kithuak zo pua, i mitthi naptui tawh khua le kimu theilo ahi. Na a kisa ma ma a. La mit in a puksak a, la mit in a mu leh a doichatte ziak a Pathian phatsat ding la hileh, nang mit neilo ah, mitchang neilo ah la um ding chu nang dingin a pha zawi ti hi ei la doisakna leh ei la zilsakna chu ahi. I mit sung ah ni neucha khat lût mai mai le thuak zo lo i hiu leh, mitchang kaldaw ding kiti chu injection lo hial pi ah mit kaldaw ding kiti vang thil haksa tak ahi. Mihing lak ah hin a bawl ding khat le um pua'n tin, a bawl le kuama'n bawl pua'n a ka ti ngam ahi. Injection le pang lo, i mitchang in, i mitmu in Pathian lopi zia i muna ding dâltu a pan ahileh tia vak kaldaw ding, i mitchang kheudaw ding ti chu thil haksa tak ahi. Ni neucha mai mai a lût le thuak zo lote a kihi. Himaleh, zia chu gawtmun tawte in mitchang kaldaw chule a nêp talua ahi a tina ahi. Khut tan chule a bailam puai, i kisukkhâk a, i kisâtkhâk a, meisa neucha khat i sukkhâk leh le, hospital mun delte, ahiloleh a damna ding, a phatna ding del a buaipi a nasa tak ah sak leh thang ah kimaite ahi. Zia gual mite chun khut leh keng a hung tan a mitchang kaldaw ding vang chu thil haksa tak ahi. Himaleh maw, gawtmun chu zia gual sâng ah, zia sâng ah chu haksa zaw ahi. Gawtmun chu a haksa talua'n, a gim um talua'n, ziak ah chun khut leh keng tan a mitchang kaldaw chule a nêp talua ahi, gawtmun tawte in a nêp talua ahi ti hi ei zilsak nopna chu ahi. Haksa talua hi ziakin, vangam chanchin leh ahiloleh gawtmun haksat dan hi Lal Jesu'n ei la hilchian ta, ei la genpiak ta. Tunin zia gual dinmun hi ahi ziakin la doitel un ti hi Pathian in doitelna hi mihing ah hin a koi ahi. Zia khawvel i dam lai hin i doi i têl ding ah Pathian in i masang ah lampi pani a koi chu ahi. Doitel ding ah khualzin i hiu ka tina lai tak chu ahi. Khawvel ah hin doi i têl ding ua hin i têlna lam lam leh eimau doina lam lam chu hât ding ahi. School i kai a, teacherte haw'n in lam ah i sim ding homework ei piau a, zia chu i bawl lo phat tak leh a zing ah school lam chia kit ding chu haksa a kisa sek ahi. Ei piakteu kha i bawl a, zik ding ahiloleh sim dingte i sim a, hoi tak ah i bawl nâk nâk ahileh school tun kit kâl a kingâk la sek. Tunin khawvel ah hin Lalpa'n homework ei piak chu maw, la dam lai a, khawvel ah la um lai ah hin nangma'n bang a hem la zildaw di, dan ni phat tak leh Pathian âng sung i tun phat tak ua leh Lalpa'n ei la kuaisonna hite in a ti ka ngaituana'n a um ahi. Mi zosia Pathian âng ah hung kipuang ding, lei zosia hung kipuang a, khup zosia Pathian âng ah hung khup ding ni phat tak ahileh Pathian âng ah i puan ding uh hi bang ahi em? I khualzinnau chanchin hi i puan teitei ding uh ahi. Khawvel ahi, Pathian lopi zia zildawna ding leh kumtuang mun ding siamlemna ding ah hin, tuni hin khawvel ah hin khualzin chambang mai i hiu. I umnau khawvel hi in mut det ding ahi pua. Zip leh kâl building thupi tak takte haw hile i chên denpi dei thei ding uh a um pua, i nei den ding uh khat cha le a um lo ahi. Ama vang a mang lo ding, a um zing ding khat tuni hin kitêl hitiu ka ti ahi. Lalpa âng ah i kile ni phat tak ua leh, kipâk thanuam tak ah Lalpa âng ah kile kilawi um intin, lungngai tak ah, ahiloleh thase tak ah, ahiloleh lauthawngna nei tak ah Lalpa âng sung zuan le um in a ti hi ka ngaituana'n a um ahi. Sam number 126na châng 5na ah chun, mitthi luang pum a tute chun kipâk tak in ât in nau, kap pum in a bu chi pawtpi maleu, a bu phalteu chawi lim tak in hung kit in nau, Lalpa'n a thu malsawm hen la. Kap pum in a bu chi pawtpi maleu, kipâk tak in hung kit in nau, mitthi luang pum a tute chun kipâk tak in a sep gim ga a ât ding ahi. Khawvel i khualzinna gam ah hin gentheina, haksatna, mitthi luanna, haksa ngawi ngawi ah Pathian lalgam nasepna ding ah Pathian ginna ziak a haksatna i tuak uh le tamtak um in a, himaleh mitthi luang pum a tute chun kipâk tak in ât ding ahiu ti hi tuni hun ah hin i Bible in ei zilsak nop chu ahi. Khawvel i khualzinnau ah hin kap pum in Lalpa na sêm in, Pathian min in gentheina, haksatna thuak leu hinle, i sep gim ga, i thok gimnateu hi Lalpa âng ah chun i sep gim ga hi luak tei tei ding hiu ti ka gen nuam ahi. A sêm phalote'n le a sep phatlo ga chu Lalpa âng ah chun a luak tho tho ding ahi. Tunin sep ga luak chiat ding hi ziakin, i sep ga i kipâk theina dingin tunin thilpha i sep a poimaw ahi. Kap pum in a bu chi pawtpi maleu, a bu phalteu chawi lim tak in hung kit in nau. Maltalte Pathian â ding ah a hinna le it lo ah, sukgentheina tawp khawk a la thuak a, Pathian min ziak a tha leh sukmang ah a la umte hin, dan ni phat tak ahileh Pathian âng sung ah tun phat tak ua leh, Lalpa âng ah a sân ding uh kipâkman hi na sân na ka ti ahi. Tunin nang leh ken le Lalpa âng ah kipâkman sâng ding i hiu. Lei a siam chu lei ah kile kit ding ahi'n, leivui a siam taksa hi leivui ma chang kit ding ahi'n. Ahi'n, thagau vang a pepa Pathian kiang ah kile kit ding ahi. Tunin khawvel taksa leh khawvel lopinate i mangthai vek ding ahi. Thagau vang a pepa Pathian kiang ah kile kit ding ahi'n, Lalpa kiang ah i kile kit ni phat tak ua leh, kipâk thanuam tak ah i sep gim gau tawh i kile kit theina ding un tuni hin, zia tak ah hin khualzin ah na va sêm zot tabang ahiu, khualzin chambang mai i hiu ti hi ka gen nuam ahi. Zia tak i khualzinna gam u hin kua pen zui ding la hem? Ahiloleh thina têl ding la hem? Maljawlna têl ding, hanselaw têl ding la hem? Malsawmna, ahiloleh kumtuang hinna hem la têl ding, kumtuang thina, van khawpi a hem, ahiloleh kumtuang gawtmun? Tunin la masang ah hin têl ding a um ahi. Zia doi têl ding ah chun Lalpa'n sia leh pha hettheina a piak mangcha hin doi i têl ding uh ahi. Lal Jesu têl ding la hem, khawvel lopina? Tunin zia doi têl ding ah hin khawvel ah hin dam i hiu, khawvel ah hin um i hiu. Zia tak ah doi têl a i sep ding uh hi tunin Lalpa'n homework ei piak chu ahi ka ti ahi. Doi têl ding ah khualzin ti hi ka gen thiam pua, ka lungthim gual in le ka gendok thei pua. Ahi'n ka gen nop dan tak chu, khawvel i khualzinna hun sung uh hi Pathian nasep theina hun ahi. Zia tak ah i khualzinnau a i nasep ding, i thilbawl leh i hindan zosia hi ni khat ni phat leh hung kilang vek ding ahi ziakin, têl thiam hi a poimaw ka sa ahi. Doi têl dik, têl khialte hi mi vangse tawp khawk in ka koi a. Bible ah hin doi têl khial a kimu. Samson, Pathian in Israelte chung ah vaihawm dingin a koi a. Ahinla, zia tak ah vaihawm a mipite chung ah vaihawm ah puitu ding ah Pathian in a koi himaleh, ama hin a mêlmate zawk hi a la têl kha ahi. Delilah chu ka dawngma ahi, ka lungsiat ahi, ei lungsiattu ahi ti in a la têl a, a la têl khial ahi. A lungsiat pen, ka lungsiat pen a ti chu a mitchang kheldoktu in a la pang ahi, a thattu in a la pang ahi. I Bible ah doi têl khial pakhat kit chu Judas Iskariot kha hi. Ama hin Jesu nung a la zui zui a, a thilmak bawlte leh a thilbawl lopi tak takte haw a mu. Himaleh, Lal Jesu sâng in sum leh pai a ngaina zaw, sum leh pai kha a la doi têl a, Lal Jesu kha sum dangka 30 in a la zuak ahi. Zia tak ah a doi têlna kha ama â ding ah chun thina a chang ahi. A kisik a, thiampute kiang ah chun a sum a pe kit gua himaleh a la nuam ta pua. Kisik ma ma in ama leh ama a kikhailum in a thi ahi. Tunin doi têl khial kiti taksa gam in le vangsiatna ahi. Thi nung thagau â ding ah thi nung khawvel, zia khawvel khualzinna khêl lam ah thi nung khawvel â ding ah hin le vangsiatna tawp khawk ahi ka ti ahi. Tuni hin doi têlna dik hi a poimaw khop mai ahi. Bible in mi zosia hi freedom ei pia. Zalen tak ah eima ut dan chiat ah um dingin ei koi a. Aw khangdawng, aw mihing, tunin la doi dan tak in um la, la nop dan tak in um in, zia hin zalenna ei pia ahi. Himaleh a nungzui pakhat a um kit a, ziate haw zosia chu vaihawmpiak ah um ding la hi, ei ti ahi. I nop nop i ne thei a, i nop dan dan in i um thei a, i doi dan dan in i chia thei a. Himaleh ziate haw zosia chu vaihawmpiak ah um ding i hiu. A tawpna chu Pathian ahi tho tho ahi ti ka gen nuam ahi. Ziak ah chun Pathian masang ah ding ding, Pathian âng ah kile kit vek ding hi ziak un, tunin la masang ah um thina leh hinna hi khoi pen têl ding la hem? Tunin la kumtuang mun ding hi zia khawvel la dam sung ah hin siamtu pin lang la doi têl in ti hi eima mimal in question kibawl chiat in, doi têlna dik, thilpha Lal Jesu kitêl chiat thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. I doi têl ding ah Lal Jesu'n ei doisak pen leh Pathian in ei doisak ah ei kawkmu nop pen chu van khawpi ahi. Gawtmun hi chu ei doisak kei lo ahi ti ka gen nuam a. Gawtmun a haksat dan ei gen ta, a haksat dan leh a gim um dan leh a gen ta. Zia gual ahi. Van khawpi vang a nuam a, a lopi ahi. Zia tak mun ah chun nanghaw la um theina ding un tuni hin vangam chanchin keima'n ka gen la hiu ei ti zaw ahi. Tuni hin unaute haw, Lalpa'n ei koina gam hi khualzin mai, hun chomcha khat sung mai mai châm i hiu a, zia khawvel i khualzinnau a kichai phat tak ahileh khoi tak ah Pathian âng sung ah, Pathian âng sung i tun phat tak ua leh, doi têl khialte, Lal Jesu têl lote chun kumtuang mun ding zuan intin uh, gawtmun a zot ding uh ahi. Ama vang Lal Jesu têl khate'n kumtuang kumtuang Pathian âng sung in leng ding ahi ti ka gen nuam a. Zia tak pani hi khoi pen têl ding la hem? Tuni hin Lal Jesu têl thei ding Lalpa'n a thu ei malsawmpiak ta hen.